Tá sé siúlan is le breis agus blian go Láithreoir níos móna sin beidir sin go bhfuil tá níos móna céad ceann déanta faoi seo agus ar nó is Chlár cainte tá go bunúsach ach bháin go mínar na daoine bochta na héisteoirí bheith géisiú lumsa don chuid is mó sin an deachart bhain le cuasaí is dócha nuair a bhíonn tú leat féin agus gan ceart a hort don Chlár dar ire. Ach meascas ús lei sin tá ceol agus ceol na háite de smó más féidir le mé agus bíonn an ceol cinál dá cheangach ag bhfuil an Chlár héin an Gaeilge a thomláin. Agus chun sort ábhar caintin sin téim go dtí pápéir áitiúil an Mayo News agus déanam seastraán sin ar na príomh choilúnaithe ar an bápéir sin. So tugann sé sin ábhar dá mi gcónaí. Is Raidió Pobail muid mar tas agad hain agus tá deachtartaí ag baint le sin. You know, like an camera go raibh mé anna gnóth le cuasaí riarachán ar an radio le 3 bliana níos mó nús. Mar nuair a thuaim meisteán bhí sé níos le brí chu le mar sinné agus bhí ardan teacht ar stúdio nua so bhaile mar airigid agus chur mar plan le chéile. Agus fhui láthar is tá stúdio nua agan den céad scoth agus é sin ráite le tá sé beag, right? Agus na léithan de seán is le COVID, you know, cúsin si sin deachtartaí eile, you know, so fhui láthar is níla méid sin daoine do bhisteán an láithreoir de dhéanamh, so cosilm héin tá go leor a dhéanamh san Chlár Somália agus a chuir isteán sin ar lína é. So mar dhearar sin is dócha gur ní raibh an seans agam sort fuirdan na chuir le chéanana nó daoine eile bhailú timpeall orm ach tí muide sin an sin bhí baint agam na chláracha eile a bhain, you know, gur bhain slú leis nó gur bhain fuirdan leis ach ó hí bannaí an léide bhfuil tí go muide choúir í rá Agallamh nó aonrad mar sin agam nó hála rud é an áitiú, you know, rinne míireacht tagartí ina dó agus teacht ar ghaoine le Gaeilge. Chuirn sé iontas ar magónaí teacht ar ghaoine ar Amáile a éistin leis go rialta, you know, agus go daíonn bhfuil luí túin sin an ceol a bhíonn san tá sé tainneamh agus go háirithe le grúpa daoine óga, you know, tá díreach ag toscnú amach le ní mór an seans a bhíonn ag ceoltóir in léitheanta seo lucht éisteachta a áil, so is seans dóibh, you know, an ceol bheith le cleistáil go public. Agus tá go leor daoine óga go háirithe ag tá macantear sus go dtí tríochas na tíochadaí agus iad fósa géirí tosnú amach agus anam a dhéanamh dó féin, so tá sé sin an tá sin go deas. Dócha, like, tá mis ag smaoine bhar daoine amach Gaeilge ach go hana féin. You know, bí sraithagan do daoine bhí ag fólam Gaeilge agus tá sé sin ceap go leor. Ceapan héin go bhfuil sé tábhachtach amach daoine an bheith géiste le Chlár Cuimseach, you know, nach méidir sé brath ar aistriúchán, nach méidir sé brath ar siimplú nó aonmh per sin. Agus, you know, is dúlan dóibh an sinné, right? Bhí méid smaoineh a ríiste ar na heisteachán uirdan do chur muid istá an heisteachán a dhéanam se ar an bísa an Mayo News agus an bunfís mar aon leis agus is seo gur sin rábhad do ghaoine agus chuir do ghaoine, you know, dul agus beidir an dá cheanna léamh fechan John bhfuil Gaeilge dearmad acu nó beidir nach bhfuil ó mór sin. So is just an rud é beidir go mbíonn siad an an mé leanúint, go dtí siad céir tá gceist agam. Agus is so go meabhraíonn sé dóibh an sin go bhfuil Gaeilge acu chuid an Gaeilge rinn. An bhíonn caideann is rinne mé sreachtláiricha bhí ní Chlár an agus snábhreacht na Gaeilge bharige an bhéirle bhíán. So sé de bhíán ná rinne mar inniu chuir na bailúchán na bhíon seo den na focail
Savéle a hánig stáin Gaeilge agus bhí panel agam agus bhí an rud a Harlan a chuime sios go dtí an Gaelscoil áitiúil agus rinne mar drámaí beag na sketchna beag a rire agus chur mar na focail seo isteach na sketchna agus rinne siad éis sa rág so rinne mar tépáil sin so bhí siad leag maidir áhar bhí cinehhain leis an gistan cinehhain le cuasaí fearmórachta cinehhain le ballachtaí agus a leis agus bhain na páistí cracas agus bhain lochdéiste cracas chomáid so is mailm bheith déileáil bhfuil go bhúnseir mé padó agus so go bhfuil an tré sin agus an híomh sin de fersna dála gcónaí. Raibh sin an sin rime sráithláiricha an bhfuil bunaí ar bailúchán na scoil agus an rud a rinneime sin a thuime go dtí na meánscoiline tá scoil tá muid rinte sús an seo ar maiile idir scoil do na bhuailí agus scoil na caiidíní fós Tá thuime go dtí an céad bhíon agus seoch mé má na páistín sin bhain níor peoch mé peoch go mata míad. Bhí an is céin acu is a bhí ag na páistí a scríomh isteach go bainneachán na scoil. Agus rangnaí mé na próistí áitiúla na bailtí áitiúla as ar tháinig na scéalta féin. Agus léú isteach sin na bun scéalta a ríist bunaí ar ábhar ar le agus a ríist bhí an chreic bhain sin agus bhain na dá na scoile a háirithe an taine bhas go deo. Agus brail am a ríist dul sios an is a ríist go dtí Gaelscoil úlaigh de Búrca taine dair agus fáim se an takeíocht bhuaúil sin i gcónaí. Well, tá réim se maith le mar an ggéine le chuile stáisiún Raidióstaithe go bhfuil an luchtéiste ardaí go mór ní seo an i COVID isteach. Ach tá fuirt an lán aimsire agan ar an radio. Tá trúr agan ag obair an agus brisimid sús na leathfostíid sin úrdanta. So tá banisteoir agan agus is postlán aimsire é sin agus a ríist iad san sin thugan airad an schedule agus an legan amach agus eile sin an táhachtach agus bíonn siad ar fáil. Agus tá cuasaí ag dul raibh go fóil. Stocha gur bé an príomh Chlár an Chlár ar a bíonn an chuile maidin agus sin an ceann sin luchtéiste is mó agus is meascán de ceol agus bhí nuachta an maiile blúirí beag an nuachta agus eile. So it's just a realization. Déanam sin nuacht as Gaeilge gach lá freisin I rith na seachtaine, so is obair bhreise é sin fós. Agus níl sé éas go teacht ar faointí le leabhar mé faoi seo go minic, Dá mar rud éis go raibh tú leirg píosa don nuacht as béarla a chur le chéile. A go leor faointí sin rád amach. Ach a chuomh na Gaeilge tá sé an deachar le tá faointí an agus féidir leat éisteach le ach bíonn tú faoi bhrúil agus ní féidir don reis agus bheith géis le cúpla cheann. Fad sa bhí mé ar scoil níor bhacht mé leis, hiag mé go raibh sé an tá raidió an seo ón bliain 2006 fuair mar an céad ceadúnas. Agus bin aber mhór eile a bhíle déanamh gá bhína hin an teacht ar ceadúnas nua agus fuair mar an ceadúnas na 10 mbliana. Ach a ríist picin tú hain cead bhí geistin sin caithú ólas agus caithú cápéisí a chur líonú isteach agus iad a chur le chéile. Bhí na céad a lechanach an sin sa fuair bin srála. Í chreideáid. Ach is cuimhin am an sin búrlaí a chur sa post busci móra lán don fábéireachas agus trí legan déag de chuile rud. Fina bhí ag tastáil. So, bhí mé rá, well, bin mar a chosí mé, le chuim mé isteach bhí bainteagam le chláiricha, bhí mé géirí, bhí mé ag chuiristeach sa ólas an seach san siúd, bhí seach san siúd, páirí staráitiúd, mar gohfuil an sim agamán, agus Déirden gur na 10 mbliana an óstaríir.
Cínte, andiú fi go jo mar an sean studio bhí sé tuit mas céad agus bhí sé salach agus síle ag tata staharn agus fiúháin na riomhrí agus eile bhíon úsáid bhí sé an sean agus an technoliaí go bhain le cuasaí dachrí sé sin go mór. So anis bhfuil láthair tá áid jazz plán che, right? Tá áisina ar fádaistí handa na daoine héin sa steáin agus tá compórdach don na daoine tá ag obair agus sin bhúte sin an táhaint. So le cúna déanúir deochas deire le COVID gur sort ónad an phobal a bheits an ar bhealach, gur bhhailm an áit ag gomach daoine glíochaisteach chuile láháin fechann céart arsú.